mayambu ahanba maktada jesi ningthaujani kai khumna botchari ngasi sumausagum mayamgi awaba thabada ngai hakte oirabasu mateng pangjaboina Rajkumari Padmani haiba wari amagi ahanba sarupu duna laksari warisi mayam pun hamuk taminarse thaina mamangaida miga laiga unadraba matamaduda mi singna khalakhi aikhoi taibang mina pangbadagi amadi napal gabadagi aikhoina minamba kaya lai singge mafamda ngang saktuna aranba thaung kaya taukhibana lai singna taibanga loinaba waraktuna gurugi mafamda changjaduna guru nanai oiba aikhoi asi taibang mioiba kauba singaduna nata oidaba ngang saktuna awaba yamna tari makhoina kariguma thabang amatang soirabasu lai aikhoina tawhalibani hekta hai aduga kariguma pot amatang thampham khangdrabasu makhoina pot adubu laina laukrabani hekta haijali maram asidagi taibang miyoiba haibasiga aikhoi laiga loinabasi lai aikhoi yamna ware makhoidi mamina urabasu udrabasu minamduna haijinbi yamna hai asumna makhoina oidaba kaya haijanduna lai aikhoibu aranba hekta tahali makhoi asi lai aikhoibu udanaba lambi amatang guruna sinbiduna lai oiba aikhoibu makhoigi minamba wangangdagi kanbinaba honabiyu haina layam saba laktuna gurugi mafamda haijare guruna nakhoi mayamna hairibasibu taibang mi oibasinga kaya yamna yengthinarabagi makhoidi siba naiba mi oipokni makhoinabu laida usite haibasidi aidi kaya yaningde hairakhi gurugi wadu targa layamna gurugi mafamda hangatcharakhi he guru taibang mi oibasinga sina guruna sembada makhoidi gurugi mibu yanghalaga semkhibani aikhoidi guruga chap manabani aduna lai macha masu nakhoidagidi taibang mi aikhoina saufam thui nakhoidi taibang mi oiba aikhoina pijaraga chabani nakhoigi nasada murti pandi nakhoidi ahangba malangda murti oiduna chatpani chabasu nakhoiga aikhoiga sakcha manadi aikhoidi posak adubu chaduna asingba mahau lauduna sai aduga laina khoide aikhoina pijariba pot adu masadudi chaba ngamdabana manamoina lauduna charibani na khoigi nasada murti panduna arepa laitaba nungsita tauduna chaliba masak udaba manam lauduna chariba na khoibu taibang mi aikhoina haiba wafam asi na khoina ingadawani laina khoidi yamna phati nakhoina taibang mioi bai khoigi isa ningol pamlabadi nakhoina laina lawuni haiduna nakhoina pamba pumnamak lawduna isa singa du mathwai thai aduga taibang mioi bai khoina nakhoigi masak matau phajabi ningol singbu lawge hairabadi nakhoigi nungsita tongduna murti oina chaliba singa du aikhoigi khutna sokpa thengbada murti oina sengna leitabana taibangi khutna thengba sokpa ngamdi aduna lai nakhoi asi yamna napuk sengdaba nakhoina tawriba makhaidi yaba aduga taibang mi aikhoina tawbabuna asumaran thiba kangbuni nakhoidi aikhoina tawriba pomna maksi yamna chumlabani nakhoidi taibang mi aikhoina haiba ingadabani nakhoi lai oijarabasu guruna sembada taibang mi oi bai khoi asi gurugi mami adu yenghallaga semkhibani haibasi lai nakhoi buta dabra nakhoi si yamna angang oiri yamna pangi haina yamna thina ngang sai haina layam aduna gurugi mafamda tamjarabada guru na khali makhoina hariba singasi karam daugani taibang mioi ba makhoina hariba adusu asumba kharadi yauri makhoidi lai aikhoigi murti puri bani lai aikhoigi murti yenge hairabadi taibang mioi ba yenglaga lai ge murti khangadori bani lai aikhoidi murti panduna satpa yadabana aikhoigi murti di mamini aikhoi mami oina satuna manam lauduna sabani mi oina saliba lai singda taibang mi oi ba singna usitti thaoide haiba wafam asi achumba wafam oigani aduna di mami gi murti puduna saliba lai singbu taibang mi oi bana udana ba kari upai tausige khanduna guru na sumna hairakhi
ताइबंग मियोइबा नाखोई असि यामना ओइदबा ngang haiba namthak tauba haiba jiba mani aduna nakhoi ga layam ga unaduna leiba tarabadi layam sing asi nakhoi na aranba oidaba haijanduna itattatana wathok oiduna aige kok saragani aduna taibang da leiriba jiba pumnamak taibang miyoiba ga konana makhoi gi mamit sing asi phudoktuna laibu uduna batau makhoi na udre haiba matamaduda mamit sing adu panchilu asum haina guru na yathang pirabada taibang da leiriba jiba pumnamak makhoi gi mamit sing adu lai uduna ba haiduna makhoi masada gi lauthoklaga phutpa horakle layamna phuliba mit adu bu panchinduna makhoi bu uribra haina hanglabada hui haudong saniroi sa ayambagi kanglup singdi singbadagi makhoi bu udre haina khumi use ke zat pumnamak bu su uribra haina lai singna hangbada asingba usiaki zat makuna singba kharadi udre haina khumi aduga taibang mida hanglakpa matamaduda taibang akana thau sana pangbadagi uri haina khumlabada lai singna uriba phawba taibang mi ki mit adu phutuna lolaba matungda amuk uribra haina hanglabada taibang mi sing aduna udraba kanda udre haina khumi udrabadi fare haiduna taibang mi gi mamit afutpa adu panchilaga thamkhre haujikti taibang mi sing adu lai udraba matamasida yamna nungairaktre makhoi gi taina pham leitre maduda makhoi na ngangna rakhi aikhoi taibang mioi bai khoi se onthokna pangkhraba haibaduni aikhoi na pangbadagi haujikti lai amata su uba phangkhidre aikhoi na makhoi bu uringai dadi kanagumba nahan yen ba tawrabasu nahaliba lai adu bu pharaga karigi nahalibano haiduna makhoi da hairabada makhoi na apamba potu piraga nahan yen ba pomna makpha lambani aduba haujikti makhoi bu udraba sidadi karamba laina taholibano haibadu khangdre aikhoi asi onthongna thina pangkhraba haibaduni hayang mioi basingna aikhoi gi famda asumna sona hauragani taibang pan haibasi pangna pali haiduna taibang pan kaungna hauragani amasung sona hauragani haina taibang mioi basing aduna ngangna khi lai mayamna taibang jiba sigi mamit photo khiba matamasida lai nura amaga sangam kauba laiba adu da pan ba ningthau adugi majani pa jobraj ghori kauba siga yamna nungsinarami makhoi ani na ngangnai saknai aikhoi ani de amana lai ni aduga amana mini matau karamna laiga miga yum panmina aduna laimina gadori bano lai pumna mangna taibang mi haiba jadasi yamna lamhenba haining bada haiba ngangning bada ngangba makhoi na ngamdaba yade haiba kangbuni aduna lai singna taibang makhoi ga lai ori bai khoi ga unadana ba taibang jiba sing mit asi phudoklasi makhoi na khoi bu uba phangdrabadi mioi ba makhoi na lai khoi dagi ngamna ba oidaba kaya haijeli basi haira roi khanaduna leiri ai khoi ani bu kari upai tawraga lai su saudana ba mi su waraudana ba karaba labi thiduna ai khoi ani su thungnana ba upai amatang sinbiu haina lai nura aduna taibang pakhang aduna hairakhi taibang pakhang aduna ibema kari upai na nangai thungnagani nangdi taibang migum murti adu are poina leibasu nati nangi murti adu su migumna nungsita tauduna sali ai khoi ani ge marakta achauba pallamana khaduna leiri masigi su mathakta layam singna sembi ba guru gi mafamda taibang mi haiba si yamna lamhenba jiba kangbu amani makhoina haining bada haiba ngangning bada ngangba makhoina ngamna ba hona ba mioi ba singni aduna makhoina lai khoibu udana ba makhoi gi mameda si photo piduna makhoina khoibu uhan biganu hairugani khanari bani karigumba taibang mioi ba na khoi gi nameda adu photo tuna aibu ibungo nangna ubidrabadi ibungo nangbu nungsi jaruriba nanaudi mangje ba tare do hairakhi lai nupi gi wa adu targa taibang mi aduna ibema aseng banung siba aset pathaja ba haiba sipukari no hanglakhi lai nupi na ibungo nipa nupi hairi bani sigi aset pa laigada ba magundi manai nupi oibi aduna mapuroi ba adugi ijat sanman pumna makpungak tuna sasari bi nupi adubu aseng ba nupi amani aduga nipa aduna su
मागी लोइनजबी अदुगी इज्जत सन्मान मांगदनबा पुमनमकपु ngaktuna thambiriba mahak adubusu asengba nungsiबगी खुदम ओइबा निपा अमनि मखोगी मफमदा asengba nungsiba हाइबदु फंगनी हाइरखी वादु तारगा निपा अदुना मु हाइरखी इबेमा अखोइना तारिबा asengba nungsiba हाइबसिदि चुमना nungसिनरिबनि हाइना खनरिबा असिदि लानबा तारबरा नंगना हाइरिबा वाफम असिना तागलिबदि asengba nungsiba हाइबदुगी खुदमदि नुपा नुपी अनि पानमिनरिबा पुमनमक्सी asengba नुपा नुपी ओइबा युम्बानबगी मसक्ति थोइना याउदबा माली माखोइ सिंग अदुदि यामना तांगना उबा फंगी हाइरखी वादु तारगा लाई नुपी अदुना अचुम्बनि इबुंगोना ताकपिरिबदु मियोइबना युम पानमिनरबा निपा नुपी खुदिंगमक asengba nungsiba हाइबदुदि खरादि याउरिबनि अदुबु पुमनमक्ति ओइदे हाइरखी लाई नुपीगी वादु तारगा ताइबंग निपा अदुना इबेमा नहांगना आइबु भाब तानबा ताइबंग निपा नुपी ओइबसिंगी मरमदा सेंगना ताकपियो हाइरखी लाई नुपी अदुना ताबिरो इबुंगो नुपा नुपी ओइबसिंगना माथोट कारकपा मापुंग फारकपा मतम अदुदगी माखोइ अपाम नुंसिबगी वखल फावरक्तुना अमन अमबु पामी नुंसि हाइनदुना युम पानबगी लंबीदा खोंग थांजनबा होनै अदुबु नुपा नुपी सिंग अदु माखोइना हाना नुंसिबा हौरखिबा मतम अदुदा लैखिबा नुंसिबा पुमनमक्तु मापुनसि लोरबा फावबा थमजबा ngamdi कनागुंबा नुपासिंग युम पालबा मतुंगदा अतोपा नुपीसिंगा अरोनबदा संगा ओइबा पामलक्पा कयासु याउरिबनि मागा लोइनजबी मान अहानबदा पुमनमक्तगी हेले हाइदुना थमजखिबी मागी लोइनबीबु मिराइदुना मापुनिंग यामलक्तुना चालिबा लंबी अदुना मागी लोइनबी अदुगी मफमददी मागी इज्जत सन्मान मांगन बिरिबनी अदुना निपा अदु asengba nungsiबगी मफम अमनि हाइबा यादि अदुगा मयुम पालबी नुपी अदुनासु मापुरोइबा लैना लैना अतोपा निपासिंगदा अपाम नुंसि थमदुना ममित थमलिबा अमदि मापुरोइबा अदुगी इज्जत सन्मान येंगदना मापुनिंगी अपामा थुंगनबा चटपी नुपी कया अमसु याउरिबनी माखोइसिंग अदुसु asengba nungsiba हाइबदुगी मनुंग चंदी नुंसिबा हाइबसिदि निपा अदुनासु मागी लोइनबी नुपी अदुगी इज्जत सन्मान सोक्तनबा चालिबा अदुगा नुपी अदुनासु मापुरोइबा अदुगी धर्म इज्जत सन्मान ngaksदुना लैमिनरिबा माखोइ अदुबु ताइबंगना asengba nungsiबनी हाइना खंगनगदोरिबनी हाइरखी मादुदा निपा अदुना अमु हन हंगजरखी इबेमा करी मरमगी निंगथौसिंगना महारानी मयाम अमा थिरिबनो माखोइ असिदि इबेमना हारिबा अदुगी मनुंग चंदब्रा हंगजरखी लाई नुपीना खुमजरखी इबुंगो ननाई नुपीना हाइजखिबा अदुगी मनुंगदा आफबा फतबा अनि थोंगना खंजनबा हाइख्रिबा अदुनी निंगथौ महारानी ओइरबसु मखोइसु मीनी अदुना अहेनबा थिरिबा अदुदी मापुनिंग वारकपा ngamdabasiंगी मनुंग चली हाइरबदा निपा अदुना इबेमा नंगना ताकपिबदा इहाक भाब खरादि तारे ताइबंग पानबा हाइबसिदि अनिना साबनी अदुना अनिदगी हेनबा यादि खुबाकसु नामदा खुबदा मखोन थोक्ति खुबा अनि खुरबदी मखोन थोई हेना हौनबा अहुमसुना खुबाक खुबा यादबगुम खुबाक लैतबगुम ताइबंगी पीपा हाइबसि अनिना सागदबनी हाइबा अयाक भाब ताजरे हाइरखी निपा अदुगी वादु तारगा लाई नुपीना हौजिकति अइखोइ अनि नुंसिनबा हाइबदु ओइरे करम तौसि हाइरिबनो अइखोइ अनिना ngangnariba si लाइसिंगना ताख्रबदी अइखोइ अनिगी इथक्ता साप सोइदना कारिगी लाइगा मीगा नुंसिनरिबनो मी मखोइना लाई अइखोइदा खुरुमजरगा निजगदोरिबा मखोइगा कारिगी अपाम नुंसि थमलिबनो हाइना आइबु साप तौरबदी खुदोंग चाररोइ हाइरखी आसुमना मखोइ अनिसे तत्तना वरी सादुना लैरकपना लाइसिंगना ताइबंग मियोइबसिगी ममित फुटोक्तुना ताइबंग मियोइबसिंगना लाइबु उरक्तरबदा निपासिना मखोइ अनिना हेक हेक उनबा मफम अदुदा चतुना लाई नुपी अदुबु उनबा चली मखोइ अनिना नुमित खुदिंग काउनदना मफम अदुदा उनदुना ngangnariba wafam adu nomagi numit amada lai sekhetpi haibaduna thengnarure makhoi anina matau karamna
masak unaduna laiminajaba fanggadagi haina ngangnariba wafam adubu lai se khetpi kaubiduna taraga lai nupi aduda hairakhi karigino nangna lai aikhoi mayamna taibang mi haibasi lamhenba oidaba ngangba lai aikhoi bu makhoina minamba ngangduna wahali haibagi damak aikhoi lai mayamna gurugi mafamda changjaduna makoi aikhoi unadana ba haiduna taibang mioi bagi mabit futokuna lai aikhoi bu makhoina udraba matamasida nangna karigi lamhenduna taibang mi da nayum pange khalibano nahag yamna lamhenbi laini aduna nahag taibang mi oina pokluro aduga ningthau macha sisunga si kauba nubet asidagi mahak hui oina laikhrasino haina hek sap torakhi lai se khetpi adugi wado taraga lai nupi amadi raj kumar aduna makut lonaraga khurumjaraga hairakhi he singu nangna khoyum lai oiba nahana karige adu kanba sabadu aikhoi famda piribano naksu laining thau magi asanba manaini haiduna nangna sangsar gi apamba nungsiba haibasi lai haibasi nangna khangdaduna nangna karigi famda piriba dos pabasi nangdi nabungo adumangna nungsiba pamba haibadugi maramda asigumba kanba yathang amata pikhidribani aduga nangdi atya guru sidaba mahagna taibangda lairiba jiba singe mafamda akaiba toiba pinaba namingsu lai se khetpi kauduna puthokkhibani nangi nathaudi afaba thabak khudingmak nangna yaikhai thingaiba taunaba yathang pikhibani yathang adugi matungina nangna aikhoi anina nungsina jaba sida nangna thugainaba haiduna aikhoi gi famda sabadu pire sabadu achumba wayani haina khanduna kari gi piribano sabadu makti nahakumba punamaki mafamda afaba pomnamak khetoktuna phataba ohenba ngambagi shakti adudi nangi nafamda lei aduga nangmangna aikhoi famda dandi oiba sabadudi nangna pigadaba nati masidi aikhoina tauribasi lali khallabasu aikhoi pomnamakpu sembiriba putholiba mapu magi mafamda nangna pau tamjaraga mapu masamangna aikhoibu mafamda kauduna tauriba thabak adugi wa hangduna thabak adugi mahai aduna taururiba sing aduna afaba phataba thabak adugi mai fangadoribani madudi natana nangna mapu saduna aikhoigi famda phatraba sabadu taure aduna nahaksu mapugi thaudang pangthokpada nathaudagi hendokna mapu saduna dandi piri nangna ngasi piriba dandi asi khara henmali aduna nangina famda ainasu sab ama piragani naksu sabasi thungdaba tawganu soidana sabasi phangjab oijau nangna kari khangdana aikhoigi famda sab tawriba sina aigi nungsijari pa sina hui soidana oiragani aisu nangna mara laitraba misaka sida sab tawkhibadagi ai hak magi pabasi kongnaba matralok asida kumtharaktuna ningthaugi majaibe moina polakhigani ai hana ningthaugi masa oigadoriba si makhoi garbhada pokpadi pokloi ningthau asi masa poktana lairakpada mahaka aiga thengnanaba aina laigani maduda ningthauna aibu macha nupi oina lausinduna yoklasinu aduga nangna hui olo haikhriba mara laitrabani pasina hui onduna aibu ngaiduna lairasinu nungsiba haibasi karisu khangdriba lai nahak sunga sidagi nung onduna mafam masimaktada laikro aina ningthaugi konungda charoklaba matam maduda hui onduna lairiba ningthaugi machana oliba hui asibu nangna lamjingduna aibu thirau aina ngasi piriba sabasi atai amagi nati sangsargi manungda lairiba tin kang pomnamak nungsiba haiba ishwargi masak oiraba gunna si lairibani pomnamaktugi thamoida mapu mana nungsiba haiba thoiba posak asi happy hairiba nungsiba haiba posak aduna korau malemda lairiba pomnamangna sangsar haibadu laiba ngamleibani nungsiba haiba wahai asi makhal yami kana amana ishwarbu nungsi kana amana pokpiba mama mapabu nungsi kana amana masa manai singba nungsi kana amana atonba jiba singba nungsi kana amana masabu nungsi kana amana jawon gi matam deng khalakpa
ꯄꯤ ꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯃꯄꯨꯅ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯇꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯥꯎꯖꯔꯤꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯒꯨꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯖꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯏꯒ ꯃꯤꯒ ꯎꯅꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯗ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯁꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯅ ꯄꯤꯒꯗꯕ ꯌꯥꯊꯪꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯃꯄꯨ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯁꯥꯞ ꯄꯤꯔꯨꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦ ꯂꯥꯏꯁꯦ ꯈꯦꯠꯄꯤ ꯀꯧꯕ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯔꯥ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯁꯥꯞ ꯑꯃ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯥꯏꯁꯦ ꯈꯦꯠꯄꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯤꯈꯤꯕꯗ ꯖꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯗꯁꯥ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯖꯤꯕꯁꯤꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯇꯪ ꯇꯧꯖꯕꯗ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯛꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟ ꯇꯥꯍꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯒ ꯃꯤꯒ ꯀꯣꯏꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯍꯧꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯥꯞ ꯇꯧꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯨꯝꯊꯣꯛꯆꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯣ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯧ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯝꯖꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯕ ꯈꯤꯕꯤꯛꯇ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏ ꯁꯦꯈꯦꯠꯄꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯍꯨꯏ ꯂꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯎꯃꯪꯗ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯤꯔꯥꯛ ꯀꯧꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯆꯥ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯖꯤꯒꯤ ꯑꯊꯣꯡꯕꯅ ꯗꯥꯟ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯖꯤ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯁꯥꯞ ꯐꯪꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ